Relasiona ho arguidu ne'ebé komete kazu droga, tuir informasaun na'in ida sai ba rai-liur, turista sira konsidera arguidu hetan ona medida termu identidade rezidénsia atu sai ba rai-liur tenke fó hatene. Kuandu aplika ona medida protesaun tuir ba arguidu ida, arguidu labele livremente sai husi Timor. Ne'e labele. Labele tanba saida? Medida kausaun ne'e limite nia liberdade. Ida maka autorizasaun ba entidade ne'ebé maka aplika tuir tiha ba nia. Se karik mak nia la husu autorizasaun, maibé ho livremente, ho intensaun sai de'it ba liur, ne'e kabe ona ba kompeténsia instituisaun ne'ebé maka aplika.